grabando un video. Ay, perdón. No, no importa. Es que vamos a poner. ¡Ay! No, no importa, de hecho. A ver, yo quiero otra rola, a ver. Esta rola sí está muy buena, ¿eh? Quiero bailar, A ver. ¿Quieres más ¿Quieren una? bolita? A ver. Creo que ya se tapó esta, güey. Mira, mejor lo fumamos en la pinche tapita, ¿no? No, la verdad. No, la tapita es como que la que le absorbe todo ese pinche. Ajá, Pero por de eso hecho le es quitamos la- la tapa. Perdóname. Échale, no vaya, pero me gusta ese te pido. ¡Rolón! Síganlo, No, sí, se acuerdan. Ah, sí, sí, eso es lo que. Oye, ten cuidado, la verdad. Es Te bien, la fumes así. ¿Por qué? Porque no tiene tapa. ¿Es mucho? No, lo succionas todo. Te vas a poner peor que yo, güey. Sí, la verdad sí. A ver, ¿dónde está? Aguas, ¿eh? Aguas. ¿Qué? ¿Con la tapita? Pésame la tapita. Sí, está bien Sí, está bien tapadísima esa madre. Tira nomás. ¿Te fumaste, no? Pero sí. Ah, este es mi teléfono, no tiene. Yo dije, Hágate contentito, no. Yo creo que tocando, yo creo. Ese ya me conoce, ya yo toqué en el Shock Mix una vez, me dieron un recuerdo tal cual. Llegamos y resulta que íbamos a tocar todos los cantos. Pero todas las veces la neta, pero sí todas las veces. Entonces, ¿cómo se llama el aquí o te doy la cena? ¿Qué le pide la mamá? So what's the problem? What's wrong? Let's kiss and miss. No, it can't go on.
quedaron, güey, pues le chingamos. Y ahí fue cuando sí me puse bien, Pon atrás una así. bien astral, güey. Ponlo una de Pink Floyd. Va. Pero sí, güey. Ese día, güey, el tercer día que te digo que me lo chingamos, me puso bien astral, güey. Pero me empezaron a salir un chingo de manchas rojas, por alergia, güey. Pero no mames, andaba bien acá, güey. Güey, eso es feísimo. Oye, Es que ya es tarde. sí. Yo para Así viene. ¿Y mamá? Nada más se entera de las cosas que hago por Facebook. Pero nunca me lo porque las menciona. compartes. No te lo menciona. Y cuando la fui a ver no me dijo nada. De hecho, cuando la fui a ver ya estaba tatuada. Pero ella tenía prohibido Pero es que- hacerlo. Tienes mucha confianza con él para hacer cosas que leyó y a lo mejor y no te las quiere decir para no enseñarte el mal ejemplo, güey. Ahí me mencionó, es que tu hermana es bien celosa. Es que no Es que no vi que no que- tenía ansiedad. Apenas compré un 50. Eso me hizo no, estoy hablando de apenas de eso. Conecté un 50. Mi compa. Intentando arreglarlo sin mover nada. Bravo. Hubiera grabado. Exactamente. Es que yo siempre he dicho eso. Tienes que controlar el viaje, ya que no te debe dejar. Por eso yo estoy platicando con él. No, es decir, Sí. sí. Sería un gacho. O sea, sí, Yo te la siento que es pongan peligroso, ¿no? así. Porque pueda que no regresen, ¿no? Eso es cuando lo consumes diario. O cuando lo fumas o cuando lo tomas Lo seguido. tomas, lo fumas. Ah, sí. Porque ya te está bien. Sí, de hecho, los LSD son nada más 2 veces al año. No mames. Sí. No mames. Ella sí sabe. Y hace lo que me dice. No, pero. No, yo dije en ese momento. Aquí ya. Bueno. Pero también, claro. Mames. ¿Dónde está mi teléfono para poner una Pues bola? bien el LSD, nada más lo probamos, ¿no? No, no es. Con eso quedó. El Walmart Ya El Fin con- Irresistible comienza antes. Anticípate con 4 días exclusivos en línea y recibe en casa. Lleva lo que quieras. Smart TV Samsung de 55 pulgadas 4K a 8,996 pesos. Walmart, lleva lo que quieras. Los Vive buchones mejor. tienen la costumbre de hacer cosas. De hecho, ya tienen unos Le pongo aretes. Polito una. Ajá, de los bicholes. Pues este es el collar y también tienes unos aretes que también son hechos por buchones. Ajá, son los bicholes. Lo hacen con por la Creo que Shakira, tú güey. me comentaste, no sé quién me comentó. Me dijo, ay, tú sabes que. Ay, sí, sí.
Pero son hechos igual por Ay, te ellos. dije que eran huicholes. Y son hechos de Shakira, pues, todo. La verdad es que sí, Shakira, esos, Shakira son las Sí, bolitas. sí, las bolitas. Ajá. pero esas las tejen. Ajá, las tejen. O sea, no es como que las están pegando sobre algo. Las tejen. Ajá, Son las tejen, tejiendo. sí, sí, a huevo. Entonces, no. Yo, por ejemplo, yo intenté aprender esas pulseras. Esas pulseras de las que aprender en clase. Y Vamos a poner unas. pon una de Pink Floyd. Cuando escuches una 13 canción de Pink minutos Floyd, nomás. sí miras Sí, sí, no. Sí, sí, sí. esa canción que pusiste la primera vez, no olvidaré. Ahora sí le vengo el cigarro, Carlitos, ¿no? Son tuyos, ponlo. No mames, tú me los pediste. ¿Verdad? Si fueran mías, yo los trajera aquí. Tú me pediste, tráeme una caja y te los pedí. ¿Por qué? De abrirlos de arriba. Es que se jala así. Yo sé que se jala. Sigue grabando.